Менди, хүндүлүг уруглар, оолдар! Силер-биле студияда Дарый. Бөгүнгү дамчыдылгавысты силерге Тыва Республиканың күрүне сүлде демдектериниң дугайында бараалгадыр-дыр бис. Тыва Республика Азия диптиң төвүнде турар. Девискээрниң хөй кезиин меңгилиг даглар ээлээн. Чындыгыр көк оргулааштар, шынаа шыктар, хоор сарыг тараа чалгаан хову-шөлдерлиг, янзы-бүрү үнүштерлиг, куштарлыг, аңнарлыг, тос чүзүн маллыг, хову сыңмас, каас чараш бойдустуг байлак чурт. Тыва Республика Россияның база бир бичии күрүнезинге хамааржыр. Тыва Республикада 17 кожуун бар. Кызыл кожуун, Улуг-Хем кожуун, Чаа-Хөл, Чөөн-Хемчик, Сүт-Хөл, Барыын-Хемчик, Бай-Тайга, Мөңгүн-Тайга, Эрзин, Тес-Хем, Каа-Хем, Тожу, Бии-Хем, Таңды, Чеди-Хөл, Өвүр кожуун, Тере-Хөл кожуун. Беш хоорай бар: Кызыл, Ак-Довурак, Туран, Чадаана, Шагаан-Арыг. Тыва Республиканың найысылалы Кызыл хоорай. Ол Каа-Хем биле Бии-Хемниң белдиринде турар. Шак оон бистиң Улуг-Хем эгелээн. Тыва дыл – тыва нацияның чиңгине дылы. Тыва Республика күрүне сүлде демдектиг, туктуг болгаш ыдык ырылыг. Сүлде – ол дээрге күрүнениң кол ыдыктарының бирээзи. Тыва Республиканың сүлде демдээнде хүн үнер чүкче чоруп орар аъттыг кижи бар. Адаанда «Тыва» деп бижип каан. Ооң утказы мындыг: хүн үнер чүк дээрге келир үеже, чаагай үеже базым дээн уткалыг. Бо сүлдениң даштыкы хевири частып келген чечек ышкаш беш талалыг. Мында беш диптерниң найыралын көргүскен утка бар. Сүлдениң чөөн соңгу талазындан эртенги хүн үнүп орар. Мында чырык чаагай амыдыралдың эгезин илереткен. База бир кол ыдык – тук. Тыва күрүнениң ыдык тугун 1992 чылдың сентябрь айында ыдыктап бадылаан. Тыва Республиканың тугунуң хевири мындыг: көк, ак, сарыг – үш өңден тургустунган. Сарыг өң – сарыг шажын деп тыва чоннуң чүдүлгези дээн уткалыг. А көк өң көк дагларын, амыр-тайбың ак-көк дээрни, аржаан суглуг хемнерин, а ак өң катчы берген дээрге, ол болза Каа-Хем биле Бии-Хемниң катчы бергени-дир, Улуг-Хем болу бергенин илереткен. Тыва күрүнениң ыдык ыры. 2011 чылдың август 13-тен эгелеп, Тыва күрүнениң ыдык ырызы кылдыр «Мен тыва мен» деп ыры апарган. Ооң сөзүн Моолдуң Баян-Өлгий аймааның Сенгел сумузунуң чурттакчылары, тыва аймак сөөктүг Шанагаш Баян-Сагаан оглу Өөкей, а аялгазын Сарыглар Олумбайыр оглу Каңдемир бижээннер. Оларга болза Тыва күрүнениң алдарлыг ажылдакчызы деп бедик аттарны тывыскан. Дараазында Тыва Республика дугайында айтырыгларны тывыңарам, уруглар. Тыва Республикада каш кожуун бар? 5, 17, 9, 15. Шын харыызы – 17. Тыва Республикада каш хоорай бар? 5, 17, 4, 8. Шын харыызы 5. Тыва Республикавыстың найысылалы: Ак-Довурак, Чадаана, Шагаан-Арыг, Кызыл. Шын харыызы Кызыл. Келир үндүрүлгевиске чедир ужурашкыже байырлыг, менди-чаагай.